Ingdeng pho CEM Gold Cup 2022 kapathu kapangcheng. Gold medalist Samimet Angrong Tissopi lapen Jessica Teronpi atum aphan MP Horen Sing Bey pen karchupon. West Karbi Anglong Arnam Teplong mate Thongrong Mana Rong along Rongker karkli arani nunkan amalin kapamanpon. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Thare Sarnokla Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Karbi Anglong Sport Association pathu aklam along kedamtang Arkoi niphai pho arni ingdeng pho CEM Gold Cup 2022 football kapathu pangchengpontanglo. Ingdeng pho CEM Gold Cup 2022 kapathu kecheng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ingpuponsi Dima United FC pen Karbi Anglong Morning Star FC atum angbongsi pathupon. Dima United FC lapen Karbi Anglong Morning Star FC atum angbong minute sirkep kep pathudet aphi anta natna ta kethek kachedai koi ajok ball ipu manta chethap thekthedet ajok kerem kehai kapatini pameji aphan minute thomkep papathupon pulo. Bonta kerem kehai kapatini un-edet ajok penalty paturponsi Karbi Anglong Morning Star FC atum pen ball pum phli lapen Dima United FC atum pen ball pum pho kitur angbong pen pum thom ansi kethap thekchot ajok Karbi Anglong Morning Star FC atum pensi kecheng kapathu along chepahaipon. আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে আৰু ভাৰতৰ বেলেগ বেলেগ ক্লাবৰ পৰা আহিব। মুম্বাইৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কেলকাতাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু নৰ্থ ইষ্টৰ যিমানখিনি ষ্টেট আছে, তেওঁলোকৰো পাৰ্টিচিপেণ্টছ হ'ব। আজি প্ৰথম CEM Gold Cup, fifth CEM Gold Cupত আজি ডিমা FC আৰু কাৰ্বি আংলং morning star club আজি পাৰ্টিচিপেণ্টছ হ'ব। এতিয়া আৰম্ভ হৈছে, গতিকে সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আদৰণি কৰিছোঁ। Thank you. Nepal adet Kathmandu along South Asian Rope Skipping Championship 2021 kepamanpon along gold medal kachepalongdun abangpi Samimet Angrong Tissopi lapen Jessica Teronpi atum aphan MP Horen Sing Bey pen methang ahem along Arkoi throk arni karchupon abirta nangle. Kedamtang Matijong niphai thomkep pen 31 arni Sun Banquet Hall Chowk, Kathmandu, Nepal South Asian Rope Skipping Championship 2021 apharman pamanponlo. Laso along Karbi Anglong pen chepatedun atum Samimet Angrong Tissopi gold medal lapen bronze medal isi chepalongponlo. Lapen Jessica Teronpi gold medal hini lapen Sar-im Kro silver medal isi chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. MP Horen Sing Bey alanglitum aphan archodet aphi Samimet Angrong Tissopi pen Jessica Teronpi atum ning kangsam pen MP Horen Sing Bey aphan ta Karbi poho pen archodunsi ningkan kimi ahirjume pajirdunthu. Samimet Angrong Tissopi pen Jessica Teronpi atum Karbi Anglong aphan nongme kevan thek apot Karbi Anglong Autonomous Council pen ta un-an pen kacherap kachetodunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pingkhatpo pusi MP Horen Sing Bey pherangke athengno ningjepon. Sport anat ninghang-o lapen rope skipping along kangtui angdeng kachepatedunji aphan ninghang. Bonta akhi adat kadure det ajok penang akesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen la-an sose nangcherap chetodun pulote nelitum la-an sose kangtui angdeng an chepatedunji. Lapen la-an sose Karbi Anglong aphan nongme kevanji aphan bor-iponpo pusi Samimet Angrong Tissopi pherangke athengno ningje. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan, neli men ke Samimet Angrong Tissopi, anke lapu ke neli bong Jessica Teronpi. Nelitum non Kathmandu, Nepal alongsi nelitum kepathudun, lake South Asian Rope Skipping Championship. Ladaksi nelitum kehaidunlo, neli ke gold medal isi pen bronze medal isi. Anparke pu bongbong abangke gold medal hini. Anke laso kepathu along pen itum la kehaidun apotsi nelitum choningri kangtung lake nelitum kedam kevang ta sop emethang pensi kedam nang kevang ta ili methangsi kechevlai nang, ajatlo. Lasi neli council tame lapu ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang tame mate lapu kehai MP sir Horen Sing Bey la alanglitum aphan choningri kangtung, nelitum aphan kedam kevang aphan tame asap-o nangkerapdunji aphansi choningri-iklo. January last week along under 14 atum la Nasik Maharashtra along game do. Lasi as a la Assam team a-coach ke nelisi lead ponpo. Anke non penapdik abang nelitum camp do, hala abang bar-ikpo penap. Anparke neli abang isi alamthe do, mane neli la, mane nelitum Udaipur ta pathudunlo ephoi, hadak Rajasthan along. Laso damde aphrang neli inut EM aphan akerap chohang-iklo. Amat neli aphan nangkepudun lahai a-game ke pathudun tapreri pusi neli aphan nangkepu. Amat labang asap-o ning hedi, mane ning arong-o-edetlo. Sportsman আছে, কিন্তু তেওঁলোকে স্কোপ নোপোৱাৰ কাৰণে, ভাল ষ্টেডিয়াম নথকাৰ কাৰণে, খেলপথাৰ নথকাৰ কাৰণে তেওঁলোকে নিজৰ টেলেণ্টটো প্ৰদৰ্শন কৰিব পৰা নাই। কিন্তু টিম কাৰ্বি আংলং প্ৰচেষ্টাত যে 26খন MAC সমষ্টিও এতিয়া প্ৰায় এটা প্ৰজেক্টত 10 কোটি টকাৰ যি স্পৰ্ট কমপ্লেক্স আমি হাতত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু এই প্ৰজেক্টটো ইতিমধ্যে 99% সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিছে। আৰু এই স্পৰ্ট কমপ্লেক্সে আৰু স্পৰ্ট লাভাৰসকলক, বিশেষকৈ খেলুৱৈসকলক আৰু উৎসাহ দিব। আৰু সেই উৎসাহ লৈ আগলৈ কাৰ্বি আংলং নাম বিশেষকৈ ক্ৰীড়াৰ জগতত এটা জাকত জিলিকা হিচাপে পৰিগণিত হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। গতিকে মই কংগ্ৰেচুলেশ্যন দিছোঁ যে মোৰ ছোৱালী নিচিনা মোৰ ঘৰৰ ওচৰতে সৰুৰ পৰা পাইছোঁ আৰু she is very talented। অকল খেলৰ দিশত নহয়, শিক্ষা দিশতো, পঢ়া ক্ষেত্ৰতো বহুত চোকা আছে। ঠিক তেনেকৈ আমাৰ এই তেৰণপি নাম, জেছিকা তেৰণপি, তাইও ঠিক তেনেকুৱাই। পঢ়াৰ লগতে খেলৰ প্ৰতি তেওঁ যি আগ্ৰহ দেখুৱাইছে, কৰা কিবা ব্যৱস্থা? নিশ্চয় কৰিব। আৰু জানেই, এতিয়া বেমাৰ আজাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM doctor Tuliram ৰংহাং, আপোনালোকে সদায় মানে ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাই আছে, কাৰোবাৰ বোলে কেঞ্চাৰ বেমাৰ, কাৰোবাৰ বোলে কিবা চুগাৰ, কাৰোবাৰ বোলে কিবা বেমাৰ, মানে যে এনেকা যে সাহায্য নিজৰ CEM relief ফাণ্ডৰ পৰা, পুঁজিৰ পৰা যে সাহায্য দি আছে, গতিকে এই খেলুৱৈসকলকো নিশ্চয় আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM ডাঙৰীয়া সহায় কৰিব। West Karbi Anglong Arnam Tiplong mate Thongrong Mana Rong along Arkoi pho arni Rongker karkli arni pen pachetongdunsi lun kanam alin kebipon birta nangle. Monit atum chingki thekthek ta pachingki thek. Monit atum chingki thekthek ta pachingki thek. Lahelo lun ajakong ke, lasi lun abang ke kethek pote anuttin ta charli nangpo. Lapen lun pen itum aphrang ta dam un. Seta non hedong neli phrangdong akehai keso sangho pen penang alam thanlo. Ilitum lun le lun di seta mate hajat asai le ilitum klem dam di seta kacharli abang kang phrangdun kenangsot. Non malomso apor aphan birta mung ington pasinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lahai pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thang ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thang ni chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihino mo phit puthot birta along bangthilo. Lumbajong constituency keparlo Borlangpher Langtuk Tokbi arong along ta Than Rongker karkli alir alon pen pachunpon. Arkoi niphai pho arni Lumbajong constituency keparlo Borlangpher ahavar Langtuk Tokbi arong along adapprang Than Rongker arkli ponsi vomut vokanta mepik pusi kurusar pen nangthandun. Lapente Karbi culture aron ateng pen che kalangpong kehusi rimpon. Lapen thu anerlo apor malom me padusi Thare Mongol Sing Terang ahin pensi japon. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council anparta penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Anparta Biren Tokbi kacheleng atovar kapatangpiji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang ahin pen hukum pilo. Moning Rongker ahut nangpu thupo pusi lamchak chipi kangthu. Bangso amei along khole phukok sitame ronponsi mesen ingsamjin pen Than Rongker karkli ajaimek pachunponlo. Tokbi arong asor aphan adon tin kasupak nini lapen ke han kehekji aphan balting lapen ke samos lapen ladak kerahi, latame non nangtum aphan nanghodai elopon, nanghodaipo. Lapen ke dak pining pinpur along nangpidun thu tovar tame kelele dolang pulo. Dak lasi tovar tame dak Biren Tokbi akehai alangtum si nangpilo. Ladak atiar ponji aphan neli bor-i ponpo. Street light town area lo apot ingkoi nangji pulo solar street light, ladak keklem ponji aphan bor-i ponpo. Open stage lapen Rongker adoan. La phir ave pinpur alo nangtum nangpi ateng pen. Pini abangke nanglitum Karbi aron ateng, o pen thip thip dam pen, itum so Karbi atum, pen ningkan isek pen, rat chelang pen, pen laso apirthe, laso jail kedo, keding me aphan, ba kedo, tha keding me lachima, itum ke habi tu so penang, la inglong arlok kedo, langkeng langroi along kedo, penang lasi, bangso kachepajokji aphan itum Arnam pen kachardom, aron ateng pen. Lasi, bangso pini a-program along abangke Rongker pusi. Si laso program along abang la itum sar atum kevang ta. Je chuning kevanglo, bangso Rongker along chuning ta la, itum Ronghang Sangho CEM sir vang. So lamchak ateng pensi karkli rong asor, so aphan khole pokok karahi, kasu laso keronji pu lamchak do, lasi pini abang nangchepaplenglo. Lasi rong vet kali. Pini isi alam abangke la tovar pu lamchak ta dolang abang lasi long thom rong ti tovar laso lebar tovar kangpu ta. Bangso program lasi Phangcho rong, Chinthong rong, lapen dak Tokbi arong. Lang asam. Laso kangpu ahut masi ansi chobang dak si kechik lo, lasi laso ancho abang si kechik. Ancho. Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Dholalangso Sarmen Rongphar arong along ta Arkoi pho arni mesen pen Rongker karkli lapen rong isi ning arong pen pachunpon. Karbi Honghari anim kirim atum aphan Arkoi niphai pho arni lake isi kangkir arni lapen Arnam pharo aphan kangdu kardom arni pu pen Sarmen Rongphar arong along ta kadokave don kre-nerkep do-an chingkungsi edon pen vo-ejok lapen inut pen along tangka 100 chirungponsi karkli kapejor aphan kapajonpon lapen pamanpon. Bangso along chetongdun atum lake Horen Rongphar, Gaonbura Chandra Sing Rongphar, Ronghang asar lapen kurusar atum lake Rapsing Rongphar, Pihot Dakhi ase, Mensing Rongpi, Langve adong ase lapen Gaonbura Lekthe, Angbong adong ase atum henlo. Karkli kapejor tang-et aphi kekan kachepate dap piponsi nong-e abang ke nimarli atum pensi pipajirdun. Lapen lucky draw ta pipon. Laso along Davidson Rongphar aning keme pen nong-e kipi cherapdun. Dhola Dholalangso Sarmen Rongphar arong along sitame pini Rongker karkli karcho asai angdeng nelitum klem ponlo si karkli kephejo kethok kejir amo an nelitum klem patang-etlo, kethok kejir mesen si. Lason thakthak si aningkanvang nelitum klem bom vang bom si nelitum pining le thot Than Rongker si karkli lasi, la kurusar atum ta do lapen nelitum Ronghang asar ta do nelitum ningkanvang lason kethok kejir ason pining ta thok mesen jir mesen lasi kevangji an ningkan sitame lasonsi nelitum thok bomji jir bomji lapen rong isi rup isi, heme do-an jangre do-an keduk keplang ipu nelitum chipupe pinpen si laso Arnam aphan chematha si nelitum chirung cherek lasonsi asai klem tangsi pini chirung cherek atangka pensi nelitum lason keklemlo, thok longlo, jir longlo, Arnam pen chepame, arni pen chepame longlo, itum ning aronglo pini arni ke. Pulo, mane baba, mane ilitum Honghari pen danglok, ladak ilitum India angkang pusitame la Hindu, Hindu atum kardom, kichiki Arnam, Shiv, Shiv aphansi kethok kejir ponlo. Than pu abang adi. Oh, Than pu abang, labang ke Than pu baba. Anke lapen dunthu dolang angbong adong. Angbong adong ta mo pen la langve ason thakthak lo. Nelitum ta kheti bati choklem pusitame la hidi kumi along ta laso alang si nelitum ke-en, anpar ke chinglu chingthi ta nelitum adim abang ke lang kedure apotsi haladak si chinglu chingthi dam, lasi chepame pon nangkok abang ke lahenlo, la rong isi rup isi tame angkang si aso ven si tame hadak chinglu chingthi dampo ahut pen ke aphu nangsodet ta do, dan ma nangchehangdun, lason ta do, lasi mangmun pen nangthanpo, lapunat tirpi tirphong hang pon itum, la tirpi tirphong chehanglo pute la medet pu. Lasi angbong adong kethok kejir pon ke lalo. Lason thom. Lason thom. Ison abang ke langve lo mo pen than-etlo, neli abang ke langve akurusar lo, lan lo. Lason thom si nelitum aningkanvang tame thokjir ponlo, Rongker ke ason do, puvoiphit sita nelitum ke Than Rongker pulo, la Than aphansi la chethok chejir ponlo. Neli lam chelan lo lasi, la nangtum media sar atum aphan ta neli phin pen Karbi akardom nangtum aphan pajir pon. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.